Sayğılı dostlar, selâm aleyküm, vaqıt şerifiñiz mubarek olsun. Meraba Ramazan adlı nevbetteki yayınımız endi başlanmaqta. Sayğılı seyirciler, biz sizni selâmlaymız. Bugün endi Ramazan ayınıñ yedinci künü ve keliñiz, bu aqşamnı da kene de beraberlikte keçireyik. Yayınımız canlı, bizim içün, bizim ile bağlanıñız, bizge telefon açıñız. Büyük sevgi, sayğı ile canı gönülden hepiñize hayırlı aqşamlar deyim. Ramazan şerif mübarek olsun. Hoş keldiñiz bizim Merhaba programmamıza. Ramazan-ı şerif işte bizi böyle her zaman birleştirsin. Yıl devamında hepimiz beraber Ramazanı yaşar kibi yaşayıq, sevgili dostlar. Bugünki programmamızı başlamış bulunamız endi. Bugün bizim mevzumız böyle aile ile qorantadaki adetler, qorantada Ramazan ayınıñ müitini asıl etmek mevzusı ile bağlı olacaq ve bu mevzunı muzakere etmek içün ve suallerimizge ve siziñ, sayğılı dostlar, sualleriñizge cevap bermek içün biz studiyamızğa Qırım musulmanları diniy idaresiniñ din ocasını, Leylâ oca Umerovanı davet ettik. Hoş keldiñiz, Leylâ oca. Sağ oluñız. Nasılsıñız? Hoş keldiñiz. Şükür, elhamdülillâ, yahşımız. Ailenizde, güzel Ramazan ayı nasıl başlandı, nasıl devam ete? Elhamdülillâ, tez başladı. Yedi kün pek tez keçti. Nasıl keçkenini de añlamadıq. O, onı doğru deysiñiz. Onı doğru deysiñiz. Saatlar kibi keçe günler gerçekten de. Siz özüñiz eyisiñizmi? Şükür, elhamdülillâ, yahşımız. Endi. Güzel. Biraz evel de radioda hızmetteydi, evet, radioda programdaydı. Bilisiñiz, sevgili dostlar, radioda canlı yayın oluy. Ondan soñ bizim program işte beraberlikte. Şimdi, elbette ki, bizim bugünki mevzumız aile mühiti, Ramazan. İşte esas burada aile mühiti degende analar, analara çoq iş tüşe. Doğrumı, ocam? Doğru. İşte onıñ içün biraz bugün bunı biraz açıqlayıq. Balalarımıznen, aile ile, belkim yaqın soy-sopnen nasıl işte, bir de bu durum, şimdiki durum var ya, evde qal meselesi, elbette ki, onıñ içün biraz daha çoq aktual oldı bu şey. Yani her zaman Ramazanda aktualdir da. Ve, sayğılı seyircilerimiz, endi evel ayttıq, yayınımız canlı, ekranlarda telefon nomerası bar. Ol, ya da mevzumıznen bağlı olğan sual, ya da başqa sizni meraqlandırğan bir sualler olsa, buyurıñız, telefon açıñız, ocamızğa sualiñizni beriñiz. Ve men hatırlatam, er yayın, er yayın, er kün biz viktorina aqqında ilân etemiz ve viktorina sualini seslendiremiz. Bu viktorina rubrikamız, bölügimiz de Qırım musulmanları diniy idaresi ile işbirlik çerçivesinde kerçekleştirile ve Leylâ oca da din ocası olaraq şimdi bugünki viktorinanıñ sualini seslendirecek. Leylâ oca, buyurıñız. Bugünki viktorinamıznıñ suali, İslâmnı birinci qabul etken qadın kim edi? Bu sual ekranlarda şimdi bar, onı köresiñiz. Ve Leylâ oca, ricamız, daa bir kere tekrarlañız. İslâmnı birinci qabul etken qadın kim? Yani ilk müslüman. Birinci müslüman qadın kim edi? Birinci Adını aytmaq kerek. E, adını aytmaq kerekler. İşte, sayğılı seyircilerimiz, siziñ bağlarıñıznı bekleymiz, cevabıñıznı. Yayınımız başlana. Şimdi keliñiz ilâhiy diñleyik ve devam etemiz. You lift me up high, you spread my wings and fly me to the sky. I feel so alive, it's like my soul thrives in your light. But how I wish you'd be here with me all year around. Ramazan, Ramazan, Ramazan ya habib, Ramazan, Ramazan, leyteke devmen qarib. دوما قريب I just love the way you make me feel Every time you come around You breathe life into my soul And I promise that I'll try throughout the year To keep your spirit alive In my heart it never dies Oh, Ramadan Ramadan, Ramadan, Ramadan ya Habib Ramadan, Ramadan ليتك دوما قريب Ramadan, Ramadan, Ramadan ya Habib Ramadan, Ramadan ليتك دوما قريب ليتك دوما قريب Yayınımız devam etmekte ve bizge endi telefon açqan seyircimiz bar. Biz bağnı qabul etemiz. Alo. Diñleymiz. Selâm aleyküm. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Alo. Alo. Selâm aleyküm. Amma ses studiyada yoq. Aqşam şerifler hayırlı olsun. Alo, alo. Alo, sizni eşitmeymiz. Aqşam şerifler hayırlı olsun. Bağımız ğaliba endi yoq. Yoq, yoq, men bar. Alo. Seyircimiz, siz bizni daa eşitseñiz, lütfen daa bir kere telefon açıñız bizge, biz bekleycemiz. Studiyada da ses yoq, biz eşitmeyik, haberiñiz olsun. Kene de telefon etiñiz ve çalışırıq biraz doğrulamaq. Ekranda kene de sualimiz çıqtı. Demek, siziñ cevaplarıñıznı bekleymiz, sayğılı seyircimiz. Böyleliknen, Leyla oca, mevzumıznı başlayıq ve subetimizni başlayıq. Endi ailede Ramazan müitini asıl etmek meselesi nasıl ola? Yani kimge bağlı, nege bağlı ve bu müit nasıl olmalı? Eñ başta bundan başlamağa isteyim, Allahu Teala insanlarnı qadın ve erkek olaraq ayrı-ayrı yaratqanı içün, olarnıñ em beden, em ruhiy taraftan ayrı bir farqlılıqları bar. Oña köre Allahu Teala o farqlılıqlarnı bilip, er keske belli bir vazifeler berdi. Erkekniñ vazifesi başqa, qadınnıñ vazifesi başqa. Elbette, bilemiz, erkekniñ vazifesi, bu, evge kerek olğan ihtiyaclarnı temin etmek, qadınnıñ vazifesi ise, ev müitini, evde olğan, evde olğan bütün balalarnen olsun, aş-suvnen alâqalı olğan bütün mevzularnı çezmek, bu, elbette ki, qadınnıñ vazifesi deymiz, amma bu, adet üzre olğan böyle bir bölmeler bar. Çünki dinimizge köre böyle kesin-kes bölme, ya da işte qadınnıñ bu kesin-kes qadınğa farzdır degen, meselâ, aş pişirmek qadınğa farzdır degen bir vazife yoq. Qadınğa, meselâ, bala, illa da bala baqmaq kerek dep degen ayrı bir vazife yoq. Bu müşterek bir şeydir, beraberdir. Qoranta çünki qarşılıqlı olğanı içün em qadın, em erkek beraber yapalar. Amma biz bilemiz ki, qadınıñ rolü ev müitinde temeldir. Evet, evin diregidir dep boşuna demezler, doğrumı? E, yuvanı dişi quşu yapar derler. Onıñ içün qadınıñ ruhiy alı nasıl olsa, Evniñ avası, evniñ müiti de oña köre deñişe. Ve Ramazan kelmesinen beraber qadınıñ rolleri, elbette, devam ete. O, em ana, em apay olğanı içün aş-suv meseleleri kesilmey. O da oraza tuta, amma kene de onıñ vazifeleri devam etkeni içün o vazifelerini yapmaq yapa ve bundan ğayrı yapqanı içün daa da çoq sevap qazana. Bundan ğayrı, daa bir şeyni belli etmege isteyim, qadın aş-suv, ev işlerinden ğayrı, Leyla oca, lafıñıznı bölmek mecburmız, bağışlarsız, çünki ezan vaqtı keldi. Bugün saat on doquzdan 57 daqqa keçkende ve şimdi tamam bu saniye, ezan. Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel salah. Hayya alel salah. Hayya alel felah. Hayya alel felah. Allahu ekber, Allahu ekber. La ilahe illallah. Buyurıñız, buyurıñız ocam, buyurıñız. Amin. Allahumma leke sumtu, ve bike amentu, ve aleyke tevekkeltu, ve ala rızqike eftartu, ve savmil gadin min şehri Ramazan neveytu, feğfir li ma qaddemtu ve ma ahhartu. Ya Rabbi, tutqan orazalarımıznı qabul maqbul eyle. Amin. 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 Allah qabul eylesin. Allah qabul etsin, sayğılı seyircilerimiz. Orazalarıñıznı, bütün ibadetleriñizni can-göñülden tileymiz ve bu aqşam siziñ içün hayırlı olsun. Tekrar Allah qabul etsin. O sofralarıñıza bereket, canıñıza sağlıq, eviñizde her zaman huzur olsun. Ve bizge telefon açqan seyircimiz bar, qabul etemiz. Alo. Alo, selâm aleyküm, studiya. Aleyküm selâm, hoş keldiñiz. Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun. Er vaqtıñız hayırlı olsun. Alla sağ oluñız. Alla tutan orazalarıñızı qabul maqbul etsin. Siziñ bergen sualiñize men cevabını bereyim. Buyurıñız. Birinci İslâm dinini qabul etken Apaylardan Muhammed, Muhammedniñ apayı Haticedir. Sevgili Peyğamberimiz Hazreti Muhammed Doğru cevap. Mustafa sallallahu Adıñıznı aytıñız, hanım. Ne yerden telefon açasıñız? Men Keriçten açayım. Mikoyan qasabasından, adım Nezire. Maşallah, maşallah, çoq güzel yaptıñız. Tün aileñize, soy-sopuñıza, hepinize selâmlar olsun. Çoq güzel, ya? Güzel. Çoq güzel, çoq sağ oluñız. Cevap doğru. Endi Leyla oca. Aytıñız, nasıl ediyeler bekley hanımıñıznı? Şimdi faydalı olğan güzel bir kitaplar mında bar. Evet. Bu kitaplarnı inşallah bu hanımefendige taqdim etilecek, inşallah. Kitaplarnen beraber de bir merşepe de var abında, böyle bir milliy hem de böyle güzel. Yani tünevin de kösterdik, gördüñiz. İşte o hediyeler, kitaplar, Alla izanıñızı arttırsın, oları oqursıñız, bilimi daa da arttırırsıñız ve daa da mürekkep suallere de cevap verirsiñiz, inşalla. Viktorina içün ediyelerni diniy idaremiz bere, teşekkürler bildiremiz. Sağ Bu arada, bu arada sizlere hepiñize afiyet olsun. Biz de hem sizler yemekleriñizde oluñız, arada birazdan belki qave de içersiñiz, işte. Bizim de sponsorlarımızı böyle bir hatırlayıq, olara teşekkür eteyik ve elimde elbet qave, Lebo qavesi. Adamın biri Demiş ki, Men hayatımı, demiş, öyle ince inceleyim ki, hayatımı, bütün hayatımı her zaman qahve qaşıqları ile ölçeyim, demiş. Qahve qaşığı ile hayatımı ölçerim. Bu ne demektir? İşte men, yani mikroskopta baqan kibi her saniyemi qıymetli keçirmeye, ölçüli keçirmeye çalışırım, demiş yani. Onıñ içün hayat gerçekten de anda geçer kiter ama ne qadar degil, nasıl geçmesi çoq mühimdir, sevgili dostlar. Hayırlı geçirmeyi, faydalı geçirmeyi hepimize Rabbim nasip eylesin. Amin, inşallah. Em de afiyet olsun, şimdi sofra başındasıñız epiñiz. Subetimizni devam eteyik. Subetimizi devam eteyik. Buyurıñız. Şimdi biraz evel laf eteydiñiz de, oradan devam etiñiz de, soñ men bir Çoq müim, böyle bir meni meraqlandıran bir sual soracam sizge. Yahşı. Baştan aytqanım kibi, qadınıñ vazifesi Ramazan müitini yaşatmaqta pek müim, çünki evniñ avasını deñiştirgen qadındır. Ve ondan ğayrı qadın Ramazannı daa da bereketli keçmesi içün ibadet saatlarını ayırlamağa da diqqat etmek kerek. Çünki Ramazan ayı bu Quran ayı olğanı içün ayrı mümkün Quran saatı yapmağa, dua saatı yapmağa, taravih namazları qılınğan içün namaz vaqtı ola. Namaz vaqtında Diqqat etilmesi kerek olğan bir husus bar, ana-baba balalarğa da misal olğanı içün, yanına tek ana-baba degil de, yanında bütün balalarnı toplamaq, çünki Ramazannı bu qoranta içinde keçirmege diqqat etmek kerek. İşte, balalarnen alâqalı bir balalarnen alâqalı toqunmağa istesek, Ramazan balalar içün pek müim bir şeydir, çünki Ramazanda is etken duyğularını olar kelecekte aynı duyğularnen kelecekteki Ramazanlarını da bekleycekler. Eger olar şimdi ana-baba tarafından Ramazan bayram kibi kösterilse, bu bayram duyğusu, güzel bir sevgi duyğusu, sıcaq bir duyğular yüreginde qalacaq ve kelecekte Ramazan degende bu sıcaq duyğularnı er vaqıt hatırlacaqlar. Onıñ içün mında ana-babanıñ vazifesi pek büyük. Yani, Olarğa. yani balalar büyüklerden daa çoq bekleycekler Ramazannı. Daa çoq bekleycekler, e. Onıñ içün menim aytmaq istegenim, Ramazannı bekletmek kerek balalarğa. Ramazan kelmeden evel bir bayram kelecek kibi. Sevinci kelmesi kerek. Sevinci kel, evet, bir bayram kibi beklemek kerek. Onıñ içün ana, anağa bağlı endi, ananıñ fantaziyasına köre bağlı. Evni süslemek, tatlılıqlar pişirmek ya da Ramazannıñ er kününi, meselâ, bilmeyim, belki Peyğamberimizniñ bir sunnetini yaşatmaq. Meselâ, Peyğamberimiz misvak qullana edi. Keliñiz, balalar, bugün misvak qullanayıq. Misvak, bilemiz da, bu bir terekniñ çubuğı, terekniñ bir pıtaqnıñ bir parçası. Peyğamberimiz er abdest almadan evel bu misvaknı qullana edi. Mında bir ana em temizlik aşlata, Balağa temizlikni ögrete bir taraftan, başqa bir taraftan Peyğamberimizniñ sunnetini ögrete, em de bu Ramazanda başlağanı içün bu alıştırmalar inşallah kelecekte de devam etmek ümütinen. Yani bala alışır, soñ E, ömründe soñra onı devam ettirir. Çoq sağ oluñız, Leyla oca, güzel cevap berdiñiz. Bizge telefon açqan seyircimiz bar, bekley, qabul etemiz. Alo. Alo. Hoş keldiñiz. Selâm aleyküm, studiya. Aleyküm selâm. Nurgül bey, selâm aleyküm. Ve aleyküm selâm, hoş keldiñiz. Hoş keldiñiz. Men sizge, men Canköyden zvanit yapam, köyden size. Canköyden, vay, vay, Canköye selâm. Fikir aqçısına boyunca, şu birinciden oraza, orazalarıñız Alla hayırlı etsin. Cümlemizniñ, cümlemizniñ, cümlemizniñ. Birinciden orazañız Alla hayırlı etsin, ekinciden men size sual bermek isteyim. Neçün bir adamğa fikir aqçısı 250 kümüşten çoqluq ete? Sualniñ 250 gümüşten çoqluq ete eken. Şimdi arada bizim bir bağımızda problem var da biraz, sıqıntı var, amma biz añladıq. Soñ, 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 soñ. Çoqluq ete, onıñ içün çoq. Soñ, men size aytacaq olam, çoq neli qorantalar var, olar ağırlıq ete. Añladıq. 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 Amma, sevgili dostlar, men burasını aytıp qoyayım, biz canlı yayındamız. Canlı yayında her O türlü qadar şey aqça olabilir. bermeye. Evet, añladıq. Adamğa. Şimdi laf etesiñiz ya, biz sesi, laf, lafıñızın %40-ını belki eşiteyik ya da yoq. Kesiliy, kesiliy de, amma biz meseleyi añladıq. Qusura baqmañız, eger böyle biraz şey olsa, amma işte bağda biraz, bağlantıda problem var, sıqıntı var. Biz añladıq, çoqtan çoq teşekkürler. He, he, añladıq. Çoq sağ oluñız, vaqtımız da kitiy de, sizi añladıq, endi biz cevaba keçeyik, her kes de añlasın bunı. Menim añlağanım, fıtır sadaqası bermege ağır tüşe. Ağır, kime, Fıtır kimleredir, e. sadaqası, e, fıtır sadaqası aslında er kesge bermege, e, mıtlaqa bermek kerek degen şey yoq. E, muhtac olğan insan fıtır sadaqasını bermez. Dinimizge köre, e, zengin sayılğan ve dinimizge köre, e, fuqare sayılğan adamlar bar. Zengin sayılğan insanlar, bu 80 gramm altın olğan, meselâ, insan zengin sayıla, ya da 40 tane qoyu olğan insan bir yıl devamında, meselâ, bu anda bir şart bar, yılnıñ başında, meselâ, 40 tane qoyu oldı ve yılnıñ soñunda. Demek, yılnıñ soñu kelgende seniñ. Azaymadı o yani, da? Arada azayması mümkün. Amma gene aynı san. E, amma yılnıñ soñuna çoğaldı, amma az, azalmadı. E. Buna, bu müim. Ve aynı işte, meselâ, altın aytqanım kibi, ya da kümüşten 500 ve kümüşten. Baqıñız, menim aytmaq istegenim, zengin insan fıtır sadaqasını bermege vacip ola, ona farz bile degil, vacip. Yani bu farzğa yaqın olğan bir areket, amma fuqare olğan insan fıtır sadaqasını bermek mecburiyetinde degil. Onıñ içün ağır tüşse, demek ki, o bermez. Bermeycek. Ona berilir. Ay, sağ oluñız. Ona berilir. İşte, sevgili dostlar, Leyla ocamız nasıl güzel dedi, baqıñız, eger kimedir 250-den vermek qıyınsa, ağır keledirse, demek ki, vermeycek. Çünki ondan az verirse, fıtır sadaqasına keçmez, tüneyin aytqan edik, o, normal sadaqaya keçer. Ocamız dedi ki, vermeyceksiñiz, size verirler. Onıñ içün rahat oluñız. Dinimizde öyle sıqıntı yoqtır. Yoqtır. Sağ oluñız cevabıñız içün. Sağ oluñız Daa bir telefonıñız telefon içün. bağı bar bizde. Buyurıñız. Alo, selâm aleyküm. Ve aleyküm selâm, hoş keldiñiz. Aqşam şerfiñiz mubarek olsun, Alla qabul etsin tutqan orazalarımıznı, Ramazan ayında savluq-selâmetliknen, quvanç ile olayıq, dünya turğanca inşalla, çoq belalar Amin. ile olayıq. Cümlemiz. İnşalla, qısmet etse, mına şu bir, bir sözüm bar, mümkün olsa, razı olsañız, men şu E, sözüni aytmağa. tezleştiriñiz, buyurıñız. Ebet, men, men istegim şu, mına şu fıtır aqçısına sual eşittim, mına baqıp oturam anda, men bellesem, Nuredin ağa, doğrusını aytqanda, evel-ezelden qartlarımıznıñ, men qarbaba, rahmetli qarbaba bitalarımdan eşitip kelgen sözler, Köñlünden çıqqanını bere dep ayta ediler, doğrusını aytqanda. Buna bir kilo boğdaynıñ aqı deyler ya, dopustim, eki kilo boğdaynıñ aqı, üç kilo boğdaynıñ aqı deyler. Evel-ezelden aytılğan sözler bular. Endi, inşalla, er, er bu yapılğan işlerni Alla günah salmaz, episi er kim alına köre iş etecek. Çoq teşekkür. E, doğru fikirdir. Alla sağlıçıñızı bersin. Çoq sağ oluñız. Aileñiznen beraber hepiñize, bütün köyüñize selâm-sayğılarımız olsun. Amma, baqıñız, din bu men böyle tüşünem, men böyle sayam da, içimden böyle keldi demekle olmaz. Dinde, şimdi ocamız añlatır. Buyurıñız. Ne dedi? Dedi ki, göñlüñden geldigi kibi. O sadaqa olur, o fitir sadaqası olmaz. Yoq, doğru, doğru aytasıñız. O, fitir sadaqası belli bir raqam berile. Bu raqam, insan özünden çıqarmay bu raqamı. İnsanıñ qarnını toyduracaq qadar. Onıñ da hesabını müftiyat yapmıştır. Onıñ hesabını müftiyat yapa. İnsanıñ qarnını toyduracaq qadar aş, mına bu parağa alına bilir. İşte bu raqam bundan çıqa. Peyğamber, e, anda bir qaç kilo ne, boğday saydıñız, ne, bu Peyğamberimiz vaqtındaki sayılar bu böyle edi. Amma şimdiki sayılar azçıq deñişti. Peyğamberimiz vaqtında insanlar farqlı şekilde, farqlı bir müitte yaşay ediler, şimdi farqlı. Hocama destekçi olacam tekrar, baqıñız, ne dedi, bir doyacaq qadar. Yani bir kere sofraya oturdı, iftar yaptı, 250 ruble bir doyacaq qadar yani yetmesi kerek. Onıñ içün onıñ hesabını müftiyet yapay ve ilân ete. O fiyat, yani o raqam çoq gelen insanlar vermeycek. Rahat oluñız. Amma vermek isteseñiz yüz, 150, 200 o sıradan böyle Ramazanıñ içinde bir sadaqa yapmış olursıñız. Amma fitir sadaqası degildir. Şimdi burada bir şey ilân eteyik. Baqıñız, tünevin de ayttıq. Bütün köylerde, rayonlarda, işte bölgelerdeki müftiyat tarafımızdan görevli, hızmette olan ocalarımıza fitir sadaqasını vere bilirsiñiz. Olar da yetiştirir biyana müftiyata, işte merhamet Merhametlik grupu, işte aktsiyası yıllar aktsiyası. devamında Yani keçirildi. kime vereyim diye tüşünmeñiz. Nerde o müftiyata bağlı olan, müftiyatın, müftiyattan hızmet eden ocalar, olara alıp varıp vere bilirsiñiz. Ve her bir sualleriñiz olsa, bize yetişemeseñiz, o ocalardan sorañız. Bütün sualleriñize cevap verirler. Onlar şimdi de hızmette. Teşekkürler. Biz devam etemiz ve sayğılı dostlar, endi iftar vaqtı, yemek başındasıñız, sofra etrafındasıñız ve men de bizim sponsorlarımızğa teşekkür bildirmek isteymiz. Vostoçnıy buket adlı şarqiy tatlılıqlarnı işlep çıqarğan şirket ve tükân em opt şekilde, em dane-dane de almaq mümkün taze, böyle keyfiyetli, güzel tatlılıqlar, tatlı yemekler ve bu tükân Avtomobilistov eki adresi boyunca yerleşmekte. Teşekkürler bildiremiz bizge destekler. Çoqtan çoq teşekkürler. Ve biz devam etemiz. Bir telefon bağı bar edi, endi üzülgen eken. Bizim bugünki mevzumıznen bağlı olğan levha bar. Levha baqamız, soñra elbette subetimizni devam etecekmiz. Dinimizde qadınnıñ rolü pek büyüktir. Bu em Quran-ı Kerimde, em hadislerde qayd etile. Bir hadis-i şerifte aytılğanı kibi, qadın, qız olğanı vaqıt babası içün cennet qapısını aça, ömür arqadaşı olğanda aqayınıñ imanını tekmil ete, ana olğanda cennet onıñ ayaqları astındadır. Qadınnıñ vazifesi aile seadetini qorumaqtır. Aile içindeki maneviy ve ruhiy iklimi bir çoq allarda qadınnıñ yapqan ya da yapmağan şeylerge bağlıdır. Hususan Ramazan ayı kelgende bir qadınnıñ, ananıñ üstüne bir çoq meraqlı vazifeler daa yüklene. Bu vazifeler Ramazan ayını eñ güzel bir şekilde keçirmek içün yapılğan azırlıqlardan başlana. Misal olaraq, bunıñ içine on bir aynıñ sultanı keleceginen yapılğan azırlıqlar, ev süslemesi ve tılsımlı iklimini asıl etmektir. Bu ay devamında yapılğan nafile namazlar, teravihler, Quran oqulması ve başqa ibadetler közde tutula. Ve elbette ki, ailesiniñ sağlıqlı ve güzel beslenmesi qadınnıñ vazifesine kire. Ve er bir qadın unutmamalı ki, evinde ailesi içün yapqan bütün işlerini Yüce Rabbimiz oña ibadet yapqanı kibi sevaplarnı yazar. Er kesge hayırlı, bereketli ve mubarek Ramazanlar! Bu levhanı azırlağanlarğa teşekkürler bildiremiz, hadimlerimizge ve daa bir telefon bağı bar. Alo. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm, hoş keldiñiz. Kamila hanum ve Nurdin bey. Mına men şunçıq bu peredaçanı er kün baqam, bir şeye pek taciplendim. Bu menden ögüne açılğan telefon adam ayttı, şto 250 kümüş pek çoq. Bu oraza yılda bir kere ola. Bir kere biz oraza tutamız. Men bellesem er bir adam Boynuna borcu vermek bu hayır-sadaqanı. İ imенно Allanıñ evine. Bu şeyni men anam, babam er zaman bize oqutıp kelgen. Onıñ içün epimiz musulman olsamız, bu işni yapmaq kerekmiz. Sağ oluñız. Siz de sağ oluñız. Allah bereket versin keseleriñize hepiñizin. Burada biraz kene, kene biraz yani tüşün, men böyle sayam kibi. Çoq sağ oluñız da, amma işte gene deyim, hocam, siz söyleñiz burasını da. Menim evvelde de aytqanım kibi, iç bir insan men böyle isteyim, men böyle tüşünem dep dinni, nasıl desem, belli bir qaideler bar. Evet. Dinimizde belli bir qaide olğan fıtır sadaqası, bu kene de aytam, tek zengin olğan insanlar içün ve fuqarelerge berilgen bir sadaqadır. Evet. Amma insan eger çaresi olmasa, sen mıtlaqa bermek kereksiñ degen bir şey yoq. Eger küçüñ yetmese, bermeyceksiñ. Evet. Sana berecekler. Evet. Ve bundan ğayrı, insanlar böyle ne, nasıl desem, Bu şimdi apay ayttı, mıtlaqa camige, camige mıtlaqa bermek degen qaide de yoq. İnsana verilir. Ya, elbette, bu insanğa berilir degende, işte, baqasıñ, yaqında olğan, etrafında olğan, muhtac olğan insanlarğa berilir. Ya da müessise degende, ya da baqıñız, meselâ, hasta bala. Merhametlik fondundan, meselâ da, anda bala, balalar içün, hasta balalar içün para toplana, ya da böyle bir şekilde mümkün bermege. Onı işte insanlar. Evet. Çoq sağ oluñız. Ve daa bir telefon bağımız bar. Buyurıñız. Çoq mühim şey aytacamız şimdi, rahatlatayıq inşallah. Buyurıñız. Alo. Alo, alo. Buyurıñız. Alo. Selâm aleyküm, aqşam çekmemiz mübarek olsun. Ve aleyküm selâm, her vaqtıñız hayırlı olsun. Buyurıñız. Cümlemizden. Mına bizler toplaştıq, baqıp oturamız peredaçamız. Er peredaçanı baqamız. Yürek quvana. Sizlerni eşitsek. Nuriddin efendi. Biz de sizi baqamız. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Sağ oluñız. Bütün komandamız, elbette, siziñ içün, sayğılı dostlar, çalışa ve. Burada o qadar insan var çalışan ki, her kese, her kesten Allah razı olsun. Meraqlı levhalar yapıp. Her tarafımız kamera, arqasında insanlar, rejissörlar, her kes size hızmette ve dua ettiñiz her zaman. Allah razı olsun. Çoq sağ oluñız. Teşekkürler. Kesildi ğaliba. Burada, ocam, öyleyse böyle, men böyle bir fikre geldim. Çoqtan-çoq muhterem, sayğılı Milletimiz, halqımız, keliñiz, biz ögümizdeki programda, programlardan birinde bu günlerde bunı biraz daha açıqlayıq da, bu nerden qaynaqlana, nasıl, müftiyat bunı nasıl, bunıñ qararını bere, bunıñ ölçüsü nedir, bunları añlatayıq. Ve, baqıñız, hatta keçen yıl bir adam dedi, men, dedi, 150 versem olurmı, meselâ, menim, dedi, 250 qıyın da, misal, misal deyim, raqam qaç edi hatırlamayım da, deyildi ki, vermeseñiz de olur. O dedi ki, baqıñız, dedi, men, dedi, o qadar fiyatı veremayım amma, menim bir ayağım yoqtır, amma men, dedi, başqa bir adam bileyim, onıñ eki ayağı da yoqtır. Men Rabbime şükür etip bir sadaqa vermek isteyim. O zaman oña denildi ki, veriñiz yüz, 150, amma o sadaqadır, fitir sadaqası degildir. Amma verdi. Sağ olsunlar ki, hepiñizin içiñizden geliy vermek. Vermek isteysiñiz. Amma eger 250 qıyınsa, 150 veriñiz, sadaqa veriñiz. Allah büyüktir, onı belkim de 100 fitre sadaqa yerine belki qabul eter. Onı siz biz bilemeyiz. Onı Rabbimiz bilir. Doğrumı, ocam? Doğru, doğru. Onıñ içün ileriki programlarda bu meselede biraz açıqlaycamız inşallah. Şimdi. Buyurıñız, eger o şey devamsa, ondan soñ men bir Devamı soracağım olaraq, şey var. Leyla oca, elbette, mına biraz evel ayttıñız, anağa ailedeki rolü, yani anağa çoq şey Vazife bağlı. tüşe. Ve ailede din ve urf-adet meselesi, olar nasıl yaşanmaq kerek ve bu müitni nasıl asıl etmek kerek? Mında da aytqanımız kibi, din ve adetniñ yaşatılması tek ana degil, elbette ki, em baba tarafından da müşterek, beraber yapıla, qoranta, çünki em aqay, em aqaydan beraber olğanı içün. Amma daa da ziyade anağa tüşe, çünki ana, ananen, ana daa çoq balalarnen ola, evde ola. Yaşatılması degende, Dinge bağlılıq balalarda, elbette, balalıqtan başlay. Bu dinge olğan sevgi, adetlerge olğan sevgi balalıqtan aşılatılmaq kerek. Men evelde aytqanım kibi, meselâ, Ramazan bu bir fırsat. Bu Ramazan ayında er bir musulmanda olması kerek olğan vasıflarnı, meselâ, yavaş-yavaş balağa hatırlatmaq. Meselâ, musulmannıñ temizligi, abdest. Ramazanda başlayıq balalarımızğa abdestni köstermege. Bu, biz em abdestni ögretermiz, em balağa bir suvnen oyun da olur bir taraftan, eglenir. Başqa bir taraftan, biz bunı Ramazanda başlatqanımız içün, belki bunıñ ayrı bir bereketi de bardır. Ya da Quran-ı Kerim oqumağa, meselâ, dört-beş yaşına kelgen balanı, meselâ, şimdi de mümkün endi Ramazanda Künde bir arifni ögretmege. Ramazan ayınıñ soñunda endi o elifbe bütün ariflerni bilecek. Ve eger oyun şeklinde yapılsa, sevdirip yapılsa, bu daa da ilerletmek mümkün. Büyük bir yaşta olsa, mümkün surelerni ezberletmege. Ya da, meselâ, yedi-sekiz yaşına kelgen bala ana-babasınıñ oraza tutqanını meraqlanıp, çünki onda taqlit küçü olğanı içün, taqlit etme istegi çoq olğanı içün, o da anasınen, babasınen beraber oraza tutmaq ister. Ana-babanıñ vazifesi iç bir şekilde onı toqtatmamaq. Tutsun. Ne qadar tutıp olsa, tutsun. Tutsun, belki yarım kün tutar, belki bütün kün tutar. Eger bütün kün tutsa ya da yarım kün bile tutsa, onı taqdirlemek. Yani böyle yapıp, ana-baba yavaş-yavaş dinimizge de, urf-adetlerimizge sevgi aşlay. Ve men eminim ki, bu balalıqta olğan alışqanlıqlar, bular qalıcıdır. Olar, yani ana-baba bu temelni, sevgini Ramazanda başlatsalar ne qadar güzel olur. Çoq sağ oluñız. Çoq sağ oluñız. Telefon bağımız bar edi. Seyircimiz bekledimi aceba? Yoq, bağ endi yoqtır. Devam etemiz. Şimdi, öyleyse, devam etemiz. Bir bildigim böyle bir şey var, eşitmiştim ki, hatta dey, Ramazan vaqtında balalar içün öyle iftarçıqlar yapıñız. Güzel, pek güzel bir şey. Hocam, böyle bir şey eşitmiştim de, mahalle balalarına iftarçıq yapıñız. Baqıñız ne güzel şey, doğrumı? Buna ne dersiñiz? Menim qardaşımnıñ oğlu bu yıl mına sekiz yaşında ve o birinci kere oraza tutmağa başladı ve anası soray, sen ne isteysiñ dep. O dedi, dostlarımnı körmege isteyim. Onıñ dostları da oraza tuta ve anası olarğa ufaq bir ana-babaları oğlunı ketirip, beraber ufaq bir, siz aytqanıñız kibi, iftar tertip ettiler. Yani menim aytmaq istegenim, pek güzel bir şeydir. Balalar bu yerde em cemaat, toplu olma, çünki iftar bu ne? Musulmanlarnı birleştirgen, musulmanlarnı cemaat yapqan bir ortam. Bir, bunıñ sebebi oraza. Evet. Onıñ sebebi oraza olğanı içün, yani bir yaramay bir sebepten degil, güzel bir sebepten toplanğanları içün bu olarda kelecekte daa da güzel areketlerge teşviq eter, inşallah. Çoq teşekkürler. Leyla oca, telefon bağımız bar. Alo, alo. Alo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm, hoş keldiñiz. Aqşam şerifiñiz hayırlı olsun, Nuretdin oca. Estağfurullah. Mana, mana sizge bir sevalım bar. Buyurıñız. Alo. Buyurıñız, eşiteyik sizni, eşiteyik. Men, men Bağçasaray rayon Albat köyünden. Albatımıza selâmlar olsun. Aa, Albat köyünden men. Mana bu bizim ana, ana-babalarımız evelden evel fıtır aqçısı mına tul apaylarğa, Tul apaylar olıp, ekiden üç dene qızı olğanlarğa fitir aqçısı beriledi, berdi. Bu meselede sizler nasıl tüşünesizler? Orasını men de añlayamadım da, nasıl dediñiz, kimler bermey, orası, yavaştan, biraz bir yavaş aytıñız da. Alo, yavaşlatsaq ayt. Tekrarlañız, tekrarlañız. Fıtır aqçısı tul apaylarğa. Dul apaylarğa. Dul apaylarğa. Tul apaylarnıñ üç dene qızları olsa, oğlanları olsa berilmey. Dörte qız, qız balaları olsa beriledi. Evel ezelde öyle berilerdi. Ağam, ağam, çoq teşekkürler telefonıñız içün. Añladıq. Endi ocamız şimdi cevap verecek. Alla razı olsun. Selâm sayğılarımız olsun bütün Bağçasaray taraflara. Men sualni añladım, yani dul apaylarğa berile dep, da? Yani dul apaylar vermez. A, dul apaylar Dul bermez. apaylar Yoq, oğa baqmay. bermez. İşte, işte, şimdi açın, o tarafını da deñiz, bu tarafını da. Menim aytmaq istegenim, baqıñız, bu, Allahu Teala insanlar arasında aqay, apay dep ayırım yapmay. Farz olğan ibadetler, farz olğan areketler, vacip olğan, meselâ, fıtır sadaqası kibi yapılması kerek olğan emirler aqay ve apay arasında bölüşmey. Evet. Er kesge farz, er kesge vacip, er kes yapmaq kerek. Yani maddiy durumu, sağlığı yerindeyse, yani E, ona o göre. bermek kerek. Meselâ, zengin apay da olsa, bazı apaylar dul da olsa zengindir. Zengin olsa, o bermek kerek. Ya da qaç, üç qızı bar dedi, öyle. E, yani üç qızı olsa, Yoq, meselâ, böyle bir qızları. şey yoq. Yani demek ki, baqıñız, kimer yerini yanlış añlamış olabilirik, üç qızımı var, altı qızımı var, Qaç bir tane qızımı olsa var, da. ya da apay dulmı, dul degilmi, yani eger Ona baqmay. onıñ maddiy durumu yahşı ise, verecek, yahşı degilse, vermeycek. Bermeycek. Teşekkürler, Leyla oca. Daa bir telefon bağımız bar. Allah herkesin durumunu yahşı eylesin. Alo. Aytıñız. Alo. Aytıñız. Aqşam şerifeñiz hayırlı olsun. Alo. Allah razı olsun. Her vaqtıñız hayırlı olsun. Buyurıñız. Tutqan orazalarıñız hayırlı olsun, Alla qabul etsin. Cümlemizin, cümlemizin. Şimdi Buyurın. rusça aytsam mümkünmi? Tez olsun da, nasıl, buyurıñız. Ya po povodu, ya po povodu fıtır. Moyo мнение, moyo мнение такое. Это благотворительность, а благотворительность не может быть фиксированной. Испокон века считали, что каждый дает по возможности, по желанию, по своим силам. А фиксированная сумма, вы знаете, это даже, по-моему, ну как-то некрасиво. Может, я не права, прошу извинить меня, но это мое мнение. Так Да. я слышала от Вы, вы не правы, это 200 бабушек, пудов. дедушек. То, что вы не правы, это 200%. Но то, что вы сказали, ayttıñız, çoq sağ oluñız. Baqıñız, kene aytıp oturamız. Hocam, buyurıñız da. Men, baqıñız, daa bir kere aytam, 250 kümüş qoyulmasınıñ bir sebebi bar. Evet. Bu bir qaidedir. Ya. Fıtır sadaqası bir insanıñ oturıp ta qarnını toyduracaq qadar para, ne qadar ise o qadar berile. Ya. Ve müftiyat tarafından 250 dep bu, bu raqam qoyulğan soñ, demek, bizim vazifemiz bu raqamnı bermek. Blagotvoritelnost, eto esli dayotsa vne, vne fıtıra, naprimer. Da. Meselâ, Ramazan içinde men özümden bermege Nikto ne isteyim. zapreşayet davat. Men özümden bermege isteyim. Amma fıtır sadaqası, o başqa. Hocam, burada deyim, Da. ablamıza deyim de, Endi tatarca laf etemey ama, çoq yahşı ama añlay. Baqıñız, 250 fitir sadaqasıdır. Amma vermek isteseñiz, 200 veriñiz, amma sadaqa veriñiz. Ramazanda sadaqa veriñiz. Kimse yasaq etmey. Amma fitir sadaqasınıñ kendiniñ bir yeri var, sebebi var. E, aysa men daa bir şey aytayım. Baqıñız, aslında dinimizge köre sadaqalarnıñ böyle bir çeşiti bar. Zekât, Bu farz olğan bir emir olğan bir ibadettir. Yani zengin olğan er kes yılda bir kere zekât parasını bermek farzdır. Soñ vacip olğan sadaqa, bu fıtır sadaqası meselâ. Bu da yılda bir kere orazada, orazanıñ soñunda, Ramazan bayramından evvel berilecek belli bir miqdar. Amma bundan ğayrı üçünci olğan, bu sünnet olğan, yani. Özümizden, içimizden kelgen sadaqalar. Onı belli bir raqamı yoq, onı belli bir vaqtı yoq, istegenimiz vaqıtta istegenimiz qadar bere bilirmiz. Ocam, çoq teşekkürler. Bizim bu cevabıñız içün. Yayınımız da öyle bir tez kete, daa levhalar da bar. Buyurıñız. Arada bir bu sözlerden soñ bir qave içmek kerek oldı. Bir ara almaq içün. Sevgili dostlar, añlañız, ne olur, baq, ya tak dumıyu, men böyle tüşünem demekle olmaz. Allah'ın dedigine qarşı ketmiş oluruq, bundan saqınayıq. Gelecek programda, baqıñız, gelecek programlarda bunı güzelce açıqlayıp añlatmaq, nasıl derler, farz oldu. Şimdi bunı añlatacamız, siz de añlacaqsıñız, inşallah. Endi ocamız, şimdi hanımefendi ocamıznı çoq qıynamayıq da, beyefendiler gelende biraz oları silkileycemiz biz şimdi. Köylüniñ, dey, cezvesi Qaraca olurmuş. Amma sürece olurmuş. O ne demektir? Köylü her zaman cezvesi qaynarmış da, onıñ biraz qaraca olurmuş cezvesi, amma her vaqıt qaynarmış, sürece olurmuş. Her vaqıt cezveleriñiz, qazanlarıñız qaynasın. E, sofralarıñızda da lebo bulunsın, dostlar. Dostlarımızğa teşekkürler bildiremiz ve şimdi nevbetteki levhanıñ vaqtı keldi. Keliñiz, onı beraberlikte seyir eteyik. Devam etermiz. İnsanlar öz keçmişini, tamırlarını, medeniyetini ve adetlerini bilgeni taqdirde, em başqa insanlarnen munasebetleri arasında, em özüni başqalarğa qarşı daa güzel bir şekilde ifade etip olmasına bir yardımcı olmaqtadırlar. Bir balağa öz adetlerini, yani milletindeki, halqındaki adetlerini ögretmegeni taqdirde, bu balanıñ medeniyet añlayışında bir boşluq ola. Bu boşluq toldurılğanı alda bala cemiyette bir çoq mevzuda özüni daa da güzel bir ifade etip ola ve özüne işanğan bir şahsiyet olaraq ortağa çıqa. Amma bütün bu adetlerni ya da alışqanlıqlarnı em ayatına keçirilgeni vaqıt ya da bunı ögrengenimiz vaqıt aslında bu adetlerin nelerge dayanğanını, qaydan kelgenini, ne içün yapılğanını, onların asıl maqsadı ne olğanını bilmege ve bütün bunlarnı ögrengenimiz vaqıtta, aslında bunı yapsam, bu maña ayatımda nelerni qazandıracaq ya da meni, men bunı ögrenmesem ne olacaq, menim içimdeki, yani ruh dünyam daa da zenginleşecekmi ya da yoqmı? Kibik suallerini bermesi ve bu suallerge cevap tapması aslında insannı tüşünce ve balanı da tüşünmege ögretmesi, yani olaylarnı analizirovat etmege ögretmesi içün bir fırsattır. Er bir halq, er bir millet bir-birine baqqanda daa meraqlı, daa farqlı ve unikaldir. Ve bu farqlıqlarnı bilmek aslında insannıñ bilgi seviyesini zenginleştire ve bilgisi daa çoq olğan insanlarnıñ ayatqa ve dünyağa baqışı nazarı daa da keniş ola. Ve böylece intellektual bir şekilde daa yüksek bir seviyelerge çıqqan insan aslında cemiyet içinde de özüne işanğan ve güvengen bir şahsiyet olaraq ortağa çıqa. Telefonımız mı bar? Yayınımız devam etmekte ve telefon bağı bar. Qabul etemiz. Buyurıñız. Alo. Alo, selâmün aleyküm. Aqşam şerifleriñiz mubarek olsun. Er vaqtıñız mubarek olsun. Nurdin efendi, Tamila şerfe, tutqan orazalarıñız Alla qabul etsin. Ocamız. Leyla ocamız. Selâmün aleyküm episiñizge. Meni bir Leyla ocamıznıñ da şerfesi varmı acaba? Yoq. Meni bir dane sualim bar. Buyurıñız. Buyurıñız. Ana-babalarımız endi ötip ketti, olar olğan sağ olğanda sorap añlamağanmız. Sandıqta kefinlik endi doğulmadan qalmadıq, ölmeden de qalmaycamız. Sandıqta kefin olmaq kerek, azır olmaq kerek, qart olğan soñ onı fitirini berediler de. O kefinge de fitir berile edi orazadan, orazanıñ insanların sırasında, sağ adam sırasında kefinge de fitir bere ediler. Şu barmıken şimdi, şunı yapalarmı, dep soraycaq edim. Kefenlik içün fitir berile edi deysiñiz, a? Yoq, aslında böyle bir şey yoq. Kerçekten, eskiden insanlar Er vaqıt ölümge azırlıqlı olmaq içün kefenlerini evvelceden azırlay edi. Kerçekten bu bar edi. Ve şimdi de bazı endi qart olğan insanlar böyle bunı yapalar. Pek güzel bir şeydir. Çünki insan endi bunıñ bilincinde olsa, bunıñ er vaqıt ölümge azırlıqlı olmaq güzel bir şeydir. Çünki bir atasözü bar, Eviñni temiz tut, musafir ne vaqıt kelecegi belli degil, yüregiñni temiz tut, ölüm ne vaqıt kelecegi Vuslat belli selâmı da degil. ne zaman kelecegi belli degil. Belli degil. Onıñ içün er vaqıt azırlıqlı olmaq güzeldir. Amma fıtır sadaqasınen alâqası yoq bunıñ. Kene de yoq. Fıtır sadaqasınen alâqalı olan, hayatta olan, İnsan. imkânı olan insandır. Bitti. Evet. Parası olğan Ve insan degil. insana da verilir. Şimdi burada gene hatırlatıp öte keçeyik, ocam. Baqıñız, biz biraz evel dedik ya, bütün rayonlarda, köylerde diniy idaremiz taraftan tayinlanan bütün ocalara fitir sadaqasını isteyen ola, ona vere bilir ve o da gerekli yere merhamet aktsiyasına, fonduna yetiştirir ve o da insanlara verilir. Onıñ içün o taraftan bu qolaylıq vardır. İstifade ediñiz, sevgili dostlar. Çoq sağ oluñız, yayınımız devam ete ve qave yanında elbette tatlı yemek de olmaq kerek, onıñ qaveniñ lezeti ve dadı daa da güzelce olur. Ya, öyle mi? Ve elbette bizim sponsorlarımızğa Krımskiy buket adlı şirketke ve tükânğa teşekkürler bildirem. Bağışlarsıñız, Vostoçnıy buket, Qırım ve Şarq tatlılıqları aytacaq edim de, işlep çıqarğan şirket ve Vostoçnıy buket tükânı Aqmescit şeerinde Avtomobilistov 2 adresi boyunca yerleşmekte, anda Taze, lezetli ve Qırım ve şarqiy tatlılıqlar satılmaqta. Teşekkürler bizge destek olğan sponsorlarımızğa. Şimdi yayınımıznıñ devamında daa bir levha qaldı. Endi çoq aytıla Ramazan, Lilâ oca, siz de yahşı ayttıñız, Ramazan ayında Quran oqumaq, bilmegenler ögrenmek kerekler ve er yayınımızda, er kün bizde Leylâ oca Seytmemetovanıñ dersleri berile. Bu dersniñ nevbetteki vaqtı keldi. Şimdi beraber seyir etemiz. Buyurıñız. Selâm aleyküm sayğılı teleseyircilerimiz! Siz Qoranı ögrenem rubrikanı seyir etesiñiz ve biz sizni yedinci dersimizde selâmlayıq. Biz adet üzre şimdi siznen evelden keçken ariflerni tekrar etecekmiz. Keliñiz, ep beraber bu ariflerni tekrar eteyik. Böyleliknen birinci ariften başlap, keliñiz bütün ariflerni tekrarlayıq. Birinci arifimiz, elif, b, t, s, cim, h, ho. Del, vel, ra, sin, şin, sad, dad, ta, za, ayn, ğayn, fe, qaf. Kef arflerini endi biz siznen, sayğılı teleseyircilerimiz, keçtik. Endi ise nevbetteki arflerni biz keçmege devam etecekmiz. Bizim nevbetteki arfımız lâm arfıdır. Yımşaq bir şekilde aytılıp, şöyle bir şekilde yazıla. Keliñiz de onı ögreneyik. Lâm arfı böyle bir şekilde yazıla ve hatırlağanımız kibi, er bir arf kelimeniñ başında, ortasında ve soñunda farqlı yazılalar. Keliñiz, bu lâm arfınıñ yazılışlarını da ögreneyik. Lâm arfı kelimeniñ başında böyle bir şekilde yazıla, kelimeniñ ortasında böyle bir şekilde yazıla, yani evelki arflernen ve soñraki arflernen bağlana. Ve kelimeniñ soñunda böyle bir şekilde yazıla. Bizim nevbetteki arfımız mim arfıdır. Mim arfı şöyle şekilde yazıla. Mim arfı aslında yımşaq bir arıftır ve kelimeniñ başında sadece üst qısmı qala. Yani böyle bir şekilde yazıla. Quyrucığı bizde yoq ola. Kelimeniñ ortasında böyle bir şekilde yazıla. Yani evelki ve soñraki arıflernen bağlana. Ve kelimeniñ soñunda böyle bir şekilde yazıla ve quyrucığı kene de peyda ola. Bizim nevbetteki arıfımız nun arıfıdır. Keliñiz onı da ögreneyik. Nun arıfı şöyle bir şekilde yazıla ve töpesinden böyle bir noqtacığı bar. Nun arıfı kelimeniñ başında böyle bir şekilde yazıla. Yani satırnıñ üstünde böyle bir şekilde yazıla ve üstünde mıtlaq bir noqtaçığı ola. Kelimeniñ ortasında nun arıfı böyle bir şekilde yazıla, kene de noqtasınen beraber ve kelimeniñ soñunda böyle bir şekilde yazıla, yani tam bir şekilde kelip, Noqtasınen beraber böyle yazıla. Böyleliknen, sayğılı teleseyircilerimiz, bugün biz dersimiz çerçivesinde yañı üç arıflerni ögrendik, keliñiz olarnı tekrarlayıq. Lâm, mim, nun. Böyleliknen, inşallah, biz siznen yavaş-yavaş arap elifbesiniñ ezberlenmesine soñuna yavaş-yavaş yetemiz. İnşallah, Yüce Rabbimiz bizim bu güzel işimizde yar ve yardımcı olsun. Körüşkence! Leylâ ocamızğa teşekkürler bildiremiz. İşte, pek az vaqtımız qaldı, sayğılı dostlar, üç daqqadan da az, eki buçuq daqqa. Leylâ oca, pek çoq qadınlar soraylar ki, kiçik böyle bir sual berecem de, qısqa cevap. Şimdi Ramazan ayı devamında qadın oraza tutsa, yemek azırlağan vaqıtta dadını-tuzunı baqmaq nasıl olur? Aslında tadını-tuzunı baqmaq Sebepsiz mümkün degil. Amma eger bir sebep olsa, meselâ, bu çoq kişige aş azırlana ve üstüne büyük bir aşçığa, yani büyük bir vazife tüşe. Mesüliyet, yani. E, ya da, meselâ, aqayı pek böyle, eger tuzunı qaçırsa da, sögecek birisi olsa, Şu, şaqa bir ya, bir tarafqa, amma kerçekten, bu, eger bu qadar olsa, elbette ki, qadınğa izin berile, tek tadına baqmaq ve tükürmek, amma saqın yutmaq degil. Ya da, meselâ, ana, ya da, ya da, ya da, meselâ, bir ana balasına aş azırlay. Balasına aş azırlay ve onı tadına baqmaq mümkün, kene de onı yutmamaq şartınen mümkün. Ay, sağ Çoq sağ oluñız. Ve yayınımıznıñ soñunda endi seyircilerimizge nasıl tilekleriñiz bar, aytacaq sözleriñiz, buyurıñız. Hocam, bütün Qırım dışında da bizi seyir eteyler. Orta Asiyalardan, işte dünyanıñ çeşit yerlerinden yazaylar, sağ olsunlar. Hepsine selâm sayğılarımız olsun da, herkese, buyurıñ. Allahu Teala inşallah cümlemizge bu Ramazan añlayışı içinde olmağa, bu fırsatlardan faydalanıp Allahu Tealâğa daha da yaqın olmağa, Onıñ sevgi, sevgili qullardan olmağa nasip etsin. Ömrümizni inşallah Oña hızmetnen keçirmege ve soñ nefesimizge qadar sadaqa-i cariyeler qaldırmağa nasip etsin inşallah. Sağ oluñız. Sizge teşekkürler bildiremiz, bugün keldiñiz, suallerimizge, seyircilerimizniñ suallerine cevap berdiñiz. Leyla Özce, sizge de muvafaqiyetler tileymiz. Ocasıñız, ders beresiz, qadınlarğa ders, lektsiya oquysız. İşte, şimdi degil de, biraz vaqıt evel. Muvafaqiyet ve teşekkürler. Sağ oluñız, Alla razı olsun. Sayğılı seyircilerimiz, bugünki yayınımız soñuna keldi. Biz sizler ile yarınğace sağlıqlaşamız. Çoq-çoq sağ oluñız deyim ve soñunda bunı aytmaq isteyim, sevgili dostlar, baqıñız, ana-baba balaların ilk adımı, ilk sözü, ilk hareketi, tüşüncesi hepsiniñ şahatıdır ve oların hem ana-babası, hem ocası, hem terbiyecisidir. Onıñ içün keliñiz, balalarımızı ona köre yetiştireyik. Allaha emanet oluñız, yarın körüşmek üzere.